Kasvavate kommunaalkulude valguses otsivad koduostjad senisest enam energiatõhusaid elamuid ning tõmbavad ka elamispinna suurust koomale. Eelkõige hoitakse hetkel eemale elektri- ja gaasiküttega hoonetest, kuna hirm talveperioodi ees on suur. Kui te võtate kinnisvara müügikuulutuste portaali lahti ja näete natukene ebamõistlikult odava hinnaga kortereid, siis võite vaadata kohe, et mis tüüpi on kütte lahendus. Ja enamasti on nõnda, et kui on jäädud siis elektrikütte peale mingil põhjusel, ehk siis, et kõik korterid saavad oma sooja elektriradikatest, sooja tarbevesi toodetakse lokaalselt siis elektriboileriga, siis enamasti need majad on ka renoveerimata. Ehk siis see tähendab seda, et hooned ei ole energiatõhusad ja inimene maksab iga kuist elektriarvetega kogu selle sooja kinni. Lisaks küttesüsteemidele tuleb aga koduostes jälgida ka muid kulutusi, mis võivad igakuiseid makseid suurendada. Laenumakseid suurendab Euribor, elektrikulu võib eramajades ka kütteta suur olla. Vanades majades on lisakuluks remondifond ning uusarenduses on peidetud lisakulusid nagu kortermaja halduskulud või lisana ostetavad parkimiskoht, panipaik või sisustus. No nüüd on meil 2-3 kuud on meil turul ilmselt päris arvestatavad vaikust ja siis ole näha, kui suureks tegelikult need arved lähevad, kui kõrgele see Euribor lõpuks kerib ennast ja kus on siis tasakaalupunkt, kus öeldakse, et nii, nüüd enam kallimaks nagu elu minna ei saa või minema ei hakka. Et seni, kui nii seda murdepunkti pole tulnud, seni on see ebakindlus tugev. Hetkel on kinnisvara portaalides palju müügil ka nõukogude ajal ehitatud paneelmajade kortereid, mis on tihti renoveerimata hoonetes ja seetõttu suure soojuskaduga. Ka siin on plusse ja miinuseid. Nende konstruktsioon on tugev, kuid soojuse hoidmiseks vajavad hooned renoveerimist. Need nõukogude ajal ehitatud paneelmajad aastatest 60 kuni 90, nende terviklik energiatõhusus on väga madal. See võib öelda ühe positiivse sõnumina, et need paneelmajad valdavalt on Tallinnas kaugkütte taga ja kaugkütte on Tallinna soojuse utilitase poolt pakutud, see on valdavalt puiduhakke peal. On ka seal gaasi ja on seal ka prügipõletust, et see kaugkütte hind on prognoositav ja ikkagi suhteliselt stabiilne. Tallinnas on üle 8000 kortermaja ja renoveerimist vajab neist 5000. Peale Euroopa Liiduga liitumist on Tallinnas korda tehtud umbes 400 maja, kuid vaid 80 neist on terviklikult renoveeritud. Täna algas Tallinnas Pronksi tänava remont ning suleti liiklusele kinni esimene Narva maantee ja Raua tänava vaheline lõik. Lõigu mõlemas otsas asuvad ristmikud jäävad avatuks, ka kõnniteed jäävad avatuks. Samuti on kohalikele elanikele tagatud juurdepääs oma majade juurde kogu remondi aja, mis kestavad kokku aasta aega. Täpselt nädala pärast 17. oktoobrist suletakse järgmine lõik Gonsiori tänavast Kunderi tänavani. Mõistagi, see hakkab olema keeruline olukord kõigile, kes liiguvad kesklinnas. Me palume vabandust nende ajutiste muudatuste eest ja loodame liiklejate mõistvale suhtumisele. Seda kõike on vaja selleks, et me saaksime tuua Pronksi ja Jõe tänavatele kasaaegsemad, turvalisemad linnaruumi. Kõige suuremad piirangud rakenduvad aga novembri kuu alguses, kui 7. novembrist läheb kinni kogu lõik Narva maanteest Kunderi tänavani. Lisaks suletakse liiklusele Raua tänav Gonsiori tänavast kuni 21. koolini. Kinni läheb ka Raua ja Pronksi tänava ristmik. Raua tänav lõigus Raua tänav 7 kuni Kreutzwaldi tänav muutub liiklustööde ajaks kahesuunaliseks. Autoliiklusele jääb avatuks Narva maante Pronksi ristmik ning ka Pronksi Gonsiori ristmik. Need, kes tulevad Piritalt, need, kes Lasnamäelt tulevad mööda Narva maanteed, nad tegelikult saavad peamiselt kasutada reiditeed, ja neid teid, mis ühtivad sellega, nende jaoks, kohaliku liikluse jaoks hakkab olema igati avatud Kreutzwaldi tänav ja need tänavad, mis jäävad juba rohkem sinna südalinna poole. Need aga, kes sõidavad Ida-Tallinnast Lääne-Tallinna, ma soovitan kaaluda võimalus sõita läbi Peterburi teed, läbi Järvevana ja mis puudutab selliseid juba suuremaid autosid, rekkasid, ma arvan, et nende koht on eeskätt ringteel, kui see on vähegi võimalik muidugi. Õpetajate päev tõi eelmisel nädalal meie pedagoogidele mitmeid uhkeid tähistamisi. Tallinn tunnustas aga ka spetsiaalselt neid õpetajaid, kelle Haridusameti hindamiskomisjon määras sel aastal üheks pealinna parimaks haridustöötajaks. Milline on siis tänapäeval hea õpetaja?
Õpetaja võiks anda valiku võimalust. Eriti näiteks, mis saab minu aine, mis on kehaline kasvatus. Ehk siis ei ole sunniviisiline tegevus, vaid saab alati natukene varieeruda harjutuste ja tegevuste puhul. Mina usun, et igas aines võiks nii öelda ka. Aasta nooropetaja, aasta klassijuhataja ja nii edasi. Erinevates kategooriates jaotati tunnustusi rohkem kui sajale silma paistnud Tallinna haridustöötajale. Muuseas pedagoogide ridadesse on suundunud ka seni avalikusele iluvõimlejana tuntud Olga Bogdanova-Kööp, kes töötades täna kehalise kasvatuse ja huvikooli õpetajana noppis nüüd aasta huviala õpetaja tiitli. Ükskõik, mis ma teen elus, aga kui ma tulen tööle ja ma näen neid silmi, et kuidas nad tahavad liikuda, tahavad ise tegema, mul endal on alati hea meel ka neid aidata. Hingega tööd tegevad õpetajad on haridusmaastikul tõelised pärlid. Seda eriti praeguses olukorras, kus üle riigi on puudus kõigist aineõpetajatest, isegi ka õppasutuste tugipersonalist. Me näeme, kuidas viimasel ajal, viimastel aastatel nende koormus suureneb. Palgatõus tuleb siis, kui hakatakse rääkima streigist. Väga paljud lapsed nüüd, koolilapsed, teavad väga hästi oma õigusi, aga kipuvad unustama oma kohustusi. Ma arvan, et see on üks tähtsamaid asju, mis me praegu saame teha. Näidata üles tänulikkust peale eriti keerulisi aastaid, peale seda, kui ootused haridusele üha kasvavad. Peale tänusõnade ja tunnustus ootab kõiki aasta õpetaja tiitli pälvinud Tallinna pedagoogega magus kingituspangakontol. Tallinna lastekodu Mustamäe maja sai renoveerimise käigus uue näo ja sisu. Lastekodu asub endise lastaja tüüphoones, mis muudeti tänapäevaseks ja just puuetega inimeste tarbeks. Kõik tehnosüsteemid asendati, soojustati vundament ja tehti uus siseviimistlus. Lisaks rajati hoovialale õppe- ja teraapiaaed. Tulemus on väga ilus. Ruumid on avarad, soojad ja väljas on väga ilus ala, kus lapsed saavad nautida just aia kogemust. Ütleme niimoodi, et kahjuks siin elavatel lastel oma maakodu ei ole, ka paljudel oleb ka oma päris kodu ja kui suvi on käes ja ilmad on ilusad, siis saab kvaliteetset aega veeta ka väljaspool. Lastekodu Mustamäe maja on koduks 21 raske ja sügava puudega lapsele. Renoveerimise käigus valmisid uued pereruumid, kus on 4 laste magamistuba, avatud köögiga elutuba, vannituba ja tushiruum ning eraldi tuba kasvatajale. Kõigis pereruumides on laealused tõstukid, mis kergendavad personali tööd hoolealuste tõstmisel. Pereruumide korpusesse paigaldati lift, mida selles majaosas varem ei olnud. See maja on ju tegelikult päris suur ja et siit saaks siis erivajadusega lapse vanem ka abi, et just nimelt ühelt poolt on see hoiukodu teenus, mis on siis läbi lastekaitse võimalik saada, aga siis ka teraapiakeskuses sotsiaalse rehabilitatsiooni teenust. Uuenes ka teraapiakeskus, kus pakutakse peamiselt sotsiaalse rehabilitatsiooni teenust. Maja renoveerimine läks maksma veidi alla 3 miljoni euro. Järjest enam kortermajade elanike mõtleb ka selle peale, et välisuksest väljudes oleks ilus ja korras ka hoov ja õu maja ümber. Paar sellis kortermaja Tallinna seid silma ka selle aasta korterühistute konkursi žüriile, kes andsid välja 2 eripreemiat just Tallinnasse. Tunnustuse südamega loodud koduümbrus sai endale Kari 26 korteri ühistu, kus maja ümbruse peenrad on rajanud vanemad majaelanikud ise. Люди идут и говорят, что вот с того дома даже я вчера обрезала, она проходила мимо, говорит мне: "Боже мой, как я вот специально круг делаю, чтобы не прямо идти, а вот мимо вашего дома, что вот эти клумбы у вас такие красивые всегда". Ma arvan, et see on oluline nii minule kui üldse kogu majale see tunnustus meie tehtud töö eest, meie hoole ja armastusega loodud sellise toreda koduse hubase koduümbruse eest, et me oleme keset Tallinnat, aga samas ka just kui oleks vanaemale külas. Korteriühistute konkursi eripreemiat pilgupüüde linnaruumis oli väärt aga Õismäe tee 76 kortermaja elanikud, kes koos istutavad lilli ja põõsaid ning hoolitsevad maja ümbruse eest. Pottides kasvavad aga puud, mida kasutab ühistu talvel jõulukaunistuste osana. Ette kartensie,
Вот розовая. Сначала она была белая, теперь порозовела. А вот там что? Это, а там георгины. Георгины, да? И вот будлия. Она цветет белым, как сирень, очень красивая и ароматная. Мы надеемся, что это даст еще новый толчок к тому, чтобы у нас еще красивее все было. И люди еще больше участвовали, принимали участие в том, чтобы у нас все лучше и лучше здесь становилось перед домом. Just haljastuse loomiseks ja korrastamiseks korterelamu hoovides on abiks Tallinna linnapoolne toetus Roheline õu, millega on võimalik katta kuni 60% tööde ja materjalide maksumusest, maksimumsummas 600 eurot aasta kohta. Toetus Roheline õu on praegugi veel avatud. Eelarve on selle aastal 58 000 eurot. Toetusteks on juba eraldatud 42 000 eurot. Taotlusvorm on leitav tallinn.ee kodulehelt.